Maligo. Si Bang Pulaw. Ay, Bang Pulaw. Sige na. Smile! Smile kayo! Sabi nga, cheese! Ano nyo? Ang kapit nyo. Pinaka-yelo si nanay. Kantahan. Smile! Diretso kasi glaman nyo. Nasama yan kayo ko kayo. Huwag kayo na para kayo matalo. Kali nga, ay, ba kayo? Aman si Bukil. 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, nanay. Happy birthday to you. Hindi yung birthday ko, birthday ni nanay ko. Happy, happy, happy birthday. Nanay, lasingin niyo kami. Happy, happy birthday. Din yung birthday ko, birthday ni nanay ko. Happy, happy, happy birthday. Nanay, lasingin niyo ako. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Nanay. Ano si nanay? Kiss kay nanay, kiss, kiss. Happy birthday! Yes, kay Nanay. Ay, wala pong ito. Wala pong ito. Wala pa rin mo si madam. Happy birthday. Happy birthday, more birthday. Happy birthday, Nanay. I love you. Nakakis na ako kay nanay. Happy birthday! Balong! Mabis. Balong! Di ba nag-kiss kay nanay? Bakit balong? Ipa nyo, nanay. Ah, Iba nyo ang na. wish ni nanay, hindi pa kasi hindi pa na-blow yung candle. Ay, mag-blow pa si nanay. Mag-wish muna kay nanay. 2 times daw yan eh. 79 plus times 2, 18. Ay! Happy! Happy birthday! Hindi nyo birthday to, birthday ni nanay ko. Happy, happy, happy birthday! Nanay, mabusog nyo kami! Alright! Grabe bayaw! Nagugutom na kami! Ba't na kay Lolo? Happy birthday, Lolo Rex. Bebe! Bati na kay Lola! Opa, opa. Alin? Happy birthday pa. Ang pangit mo. Princess, anong masasabi mo kay Papa? Princess, ikaw is 5. Masasabihin ko ba kay Papa? Ano? Anong sasabihin mo? Ayan na lang, puspuro. Ito na lang yung puspuro. Ano yan mo si nanay? Sabihan mo yung kandila ni nanay. Saan? Walang kandila. Wala. Ano? Pagkakamit niya na yan. Hindi ko pagkakamit. Kandila. Dapat itlog. Ayun kanina. Yung nilagang itlog eh. Yung 8 lang, na 8 years old pa lang si nanay. Naman sukyan no, may 50 patagila. Itlog kailangan no, 50 ka, wala 50 itlog mo dyan. Lambong. Di ba? Ako na yun, nanay. Uli yun, nay. Uli yun. Isa pa. Sindahan niyo ulit. Sindahan niyo ulit. Dapat 82 times 9.